Ajawui khamataiya paobing. Achā kachāng seimao zatda leida silui tarākha kathi shok kahai chi aruihonda ngayaophada lei. Ayushman Bharat PMJAY kala Chief Minister ki Hakshal ki Tengbangwui vang mingchan sākhami rani achahon Razai Khunao eina Razai Khullenli rungmihaira. Zingkum kathum kākahai IRB recruitment wui result arui eina tangda mashokkhamiwui vang akhamawui eina indefinite economic blockade haophok haora da candidate bingna phongshok haira. Leikhayang ngathor, ajawui pao chungsangla jajo ina pāmida lei, ajawui pao maisā eina nganāngarumsa. Achā kachāng seimao zatda leida silui tarākha kathi shok kahai chi aruihonda ngayaophada lei. Chingai Subdivision vak silui 250 kāda thisang haira chiya. Silui kathi hi October tā 11 kachāng Tusom khawui eina theikhui kaphokna. Wahong, New Tusom, Tusom CB, Tusom Khullen, Kharasom kala Razai Khullen khaungbing hili silui yur Asiatic Water Buffaloes 256 kāda thida haira da Northern Raphei Students Union wui President Joy Horamna kahāng pao samphanga. Sei thikahai chi Wahongli 97, New Tusomli 80, Tusom CB li 21, Tusom Khullenli kathum, Kharasomli 25, kala Razai Khullenli 30 thikahaina chiya. Sei akhamang kashimān hila kakainaobingwui vang chotlāk kahai ngasāya kha hithāda tarāra thida khalei hi ramnaobing matailāk eina shikei kakaiyabing ningkharik shun haira. Athumwui lansinlila marlāk eina sāzada khaleina. Athumwui shikei thikahaiwui vang sorkarna khi sāmini khala kajila matheimana chiya. Thida khalei hi khina khala kaji hi yangsangmiranbingna kathākwui lungli sākapai sāmikha phāra kaji hāngda shikeibingwui vangla medical care mathāda mikha phāra kaji Horamna phongshoka. Achahon kachāng silui thida State Veterinary and Animal Husbandry Department na kathiwui sample li khuikahaina kha chiwui theikakhui kala aruihon kazāda thida khalei chi khiwui vanglāk khala kaji mahāngmiranga chiya. Seimao hina maram sāda shikei thikahai mapubingli sorkarna khangachon milu kajila pohaira. Nagalandlila achā kachāng seimao eina silui kathi shokkahaina. Nagalandlila achā kachāng seimao eina silui kathi shokkahaina. Nagalandwui hemorrhagic septicemia na da hāngakha hivakwui sei kathi maram horzak kahai mahāngranga chiya. Ayushman Bharat PMJAY kala Chief Minister ki Hakshal ki Tengbangwui vang mingchan sākhami rani achahon Razai Khunao eina Razai Khullenli rungmihaira. Rani chi BJP intending candidate Ningam Chamroina sponsor sāmida party karyakarta eina health card registration team na rungkhamina. Hikathā health security scheme khamiwui vang PM Modi kala CM Birenli Chamroina ningkashi phongshoka. Kala health card mingchan sākhamili Razai Khunao kala Razai Khullenwui headman eina richumnaobingnala katom khamiwui vangla ningshilāka da Ningam Chamroina hānga. PMJAY wui azingli kazāt ngahā khavai khalem apong mida lupā lakh 5 kāda sorkarna yangkhamina. Kha hiwui vang khaung tarākhana mingchan masārang haokida mass enrollment camp rungkhamina da Chamroina hānga. Zingkum kathum kākahai IRB recruitment wui result arui eina tangda mashokkhamiwui vang akhamawui eina indefinite economic blockade haophok haora da candidate bingna phongshokda lei. IRB recruitment result chi shokmihaolu kaji sorkarli tarākha shida porā kahaina kha mahengsang khamiwui vang bandh sāra da khaleina da All Manipur Hill Areas 10 and 11 IRB 2019 candidates na kapishoka. Candidate bingna poda khalei viva voce kupkahai rifleman candidate 6750wui result kathākwui alungli shokmi khavai kala 2013 police mayarnao constable waiting list eina ngasoda training sākhavai ngarānmilu kajina. Kala written test kupkahai Jemadar candidate 415wui viva voce kathākwui alungli notice shoklaga interview haophokmilu da kapona. Poda khalei chi kathākwui lungli sorkarna otsak eina masāchitheiakha candidate bingwui guardian kala CSO eina ngasoda indefinite economic blockade National Highway 2 li sāhaora da leida khaleina. Sorkarna mahengsangmiakha athumna bandh chi akhama ngathor pung 10 eina haophok haora da leiya. Sirarakhongli thingphun luivat khavāwui kachot kachāng khaleiwui vang Sirarakhong Village Unit NPF President na makhokmilaga Ram chiwui shongzan zimiksho mati thang JCB eina semmihaira jiya. Ot ngarut chi MLA Khashim Vashumna mingaireo khangachon mida sākakhuina da hānga. Chiwui vang NPF unit Sirarakhong kala lui khavānaobingna MLA Khashimli ningkashi phongshokda Khashim Vashum kala awui shimkhurli Varena sokhami tāshungmiranu da phongshoka. Pandemic and Education kaji hina tuikui sāda Alice Christian Higher Secondary School Ukhrulna one day literary meet cum competition sāhaira. Rani chili Tangkhul Baptist Church Association, TBCA, Women Union na ngaran ngayei sāmida Doctor Earl Brook Hall, Mission Compound, Alungtang Ukhrulli khuikāhaira. The program was organized by COVID-19 mimao hina shimkhur tarākhali sāza kahai kala katamnaowui mirinli sāzada khalei maramli ngasan khavai kakazipna. Kala chi Alice wui katamnaobingli kakazum sāda TBCA Women Union na haophok khamina jiya. Ngahān apong ngatateida khuikāda naoshinaobingwui vang rhymes, drawing hikathā khangahān kala kharar khameibingwui vang essay eina debate ngahān khuikāya. Khayuiyabing chili sāman sāda smartphones mihaira. Sāman mobile phone khami chi athumwui online class li ngachonmiranu kaji kasāna. Ngahānli kazangbing saikorali consolation prize lupā 500 rip mihaira. Spring water rejuvenation wui vang state sorkarna Lungharli pilot project singkakida leidalei. Forest, Environment and Climate Change wui Joint Director Braja Kumar na kahāng athishurda state li khalei urukhok akhum tangkhai thengmaman haira kala china state wui kongrei kongrali tarākhawui tara khalong suitā ngasak haira jiya. State li khalei catchment area saikora mathālāk eina yanglaga Lungharli kapangkakhui kasāna jiya. Braja Kumar na kahāng phangrei kaphungren apamwui eina khaok uri hina Ukhrul District Headquarter bingwui khamataiya khamang tara khuikhavai apam ngasāya jiya. Forest, Environment and Climate Change Department, Advanced Centre for Water Resources Development and Management kala International Centre for Integrated Mountain Development hibing hina team akha semda athum Lungharli hapta akha vāpamra. Chili athumna ura shimānkida khalei phāshokki kajina. Project chiwui vang Lungharli ura pam magada tharuk machuk haidalei jiya. Doctor Himanshu Kulkarni na thānda team china ramnaobingli ura ringkhuiluishit khavai kala apam chi ngākhui khavai pongli khararchan sāra jiya. Team china ecological survey mapping sākahai thili Forest, Environment and Climate Department na theikakhui chi NITI Aayog li misanglaga chiwui athishurda Spring Water Rejuvenation Project wui ngaran ngayei sāra jiya. Sheer Genius Unisex Beauty Salon and Spa, opposite Unique Kids Preschool, Hamleikhong, Ukhrul. Sheer Genius Unisex Beauty Salon and Spa, Bangalore Branch. Salon hili hair coloring, facial, hair spa, hair dressing, manicure, pedicure, bridal makeup, hair straightening, wax epilation, head massage, foot massage, full body massage, male and female separate sāmiya. Ukhrulli professional sālāk kahai well-trained staff recruit sālaga run sāda khalei Unisex Beauty Salon and Spa na. Aruihon Sheer Genius Unisex Beauty Salon and Spa li heavy Christmas offer leidalei. Rālu, rāmiserlu, Sheer Genius Unisex Beauty Salon and Spa li. For booking information, please call 9383274303 or visit us. E-Shram Card yaokhami rani aya Sangai Hall Hotel Imphal li khuikāhaira. Chili CM Biren kala Minister of State Labour and Employment Rameshwar Teli la vāzanga. E-Shram registration cards chi unorganized workers thumrali mihaira kala Pension Payments Order PPO la EPFO Prayas Initiative azingli mihaira. Rani chili rākazang ESI beneficiaries bingli Minister Rameshwar Teli na checks kala certificates la mishok haira. Minister Rameshwar Teli na rani chili kahāng athishurda mi crore shini lakh thumrā kadana E-Shram portal li mingchan sāhaira. E-Shram portal hi India wui unorganized workers, labourers bing mingchan sākhavaiwui vang semkhamina. Chili mingchan kahaibing Social Security Scheme ngatateida tankhuipaiki kajina da Works and Industries Minister Th Biswajit na rani chili hāngsanga. Manipur wui E-Shram registration kharin hi ajawui December khayon kachāng kupsang ngasak khavai sāda lei da hānga. MBOC WWB wui Chairman MLA Heikham Dingo na kahāng athishurda Manipur li e-Shram Card thinghang phangāda chishatna semkhuihaira. Manipur li unorganized workers lakh chishat kāda khalei e-Shram Card semmi khavai sāda khaleina. Labour and Employment hi yaruili matheimana, kha hi matailāk kahai department na kaji health, education kala benefit katei hiwui eina rāya da Dingo na hānga. Manipur li LPG connection 90% wui azingli leida khalei district chikoli LPG chungmeimida ngarinmi khavai sāra kajila Rameshwar Teli na hānga. Ujjwala Part 1 scheme azingli Ministry of Petroleum and Natural Gas na LPG connection shanao san crore akha kadali mikahai kala zatda khalei Ujjwala Part 2 lila crore akha rinda leida hānga. Pradhan Mantri Ujjwala Yojana PMUY wui azingli Ujjwala Part 3 li rāpaiya da Teli na hāngsanga. Petrol pumps haikhami kala khali LPG distributors haikhami maramlila yangsangmira da Minister Rameshwar Teli na hānga. Ethanol project maramlila hāngda project hi district kachivali sākhavai sāda lei kha Manipur li masākapai maram leihaowa chi. Minister Teli na kahāng athishurda Imphal zangda state capital bingli gas pipeline la khuirāmi khavai sāda lei. Gas pipeline hiwui vang Silchar, Jiribam kala Dimapur Nagaland route shichin khavai yangda lei chi. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive mi akha samphanga. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi ayawui akha chi zangda thingkha shāchishat hangtharukda tharuk kashung haira chi. Kala aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing tharāda kathum leida leida DSO report na chitheimi. Latluishida ajawui khamataiya paobing. Achā kachāng Saimao zatda leida Silui tarākha kathi shok kahai chi aruihonda ngayaofada lei. Ayushman Bharat PMJAY kala Chief Minister ki Hakshal ki Tengbangwui vang mingchan sākhami Rani achahon Razai Khunao eina Razai Khullenli rungmihaira. Zingkum kathum kākahai IRB recruitment wui result arui eina tangda mashokkhamiwui vang akhamawui eina indefinite economic blockade haophok haora da candidate bingna phongshok haira. Ajawui pao hi eina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali sokhamiya zimiksho ngasāseranu.